déplacé, papa. Il lui arrivait quoi? Dis-moi, maman. Allez, il faut se lever. Il faut vous réveiller à présent, docteur Kelly. J'ai l'impression que les rôles sont inversés. C'est moi, la jeune princesse, qui devrait être réveillée par les baisers de ce prince charmant. Tu te souviens qu'on avait revu? Tu n'as tout de même pas oublié, comme ça. Non, il n'y a aucun problème. J'ai l'impression que je me suis à peine assoupi. Allez, ouvre-les-yeux. Cette info te concerne à présent, il faut que tu l'écoutes. Bravo, Kenzo, c'est formidable. C'est ton père dont il est question. Pas de moi, tu as bien entendu, non? Oui, j'ai entendu. C'est en tant que membre de cette équipe d'exception que tu as réussi, toi, Kenzo, une intervention quasi parfaite. Grâce à ça, l'hôpital Eisler fait à nouveau parler de lui. Et je suis persuadée que mon père t'en sera reconnaissant. Et tu le sais aussi. C'est plutôt moi qui lui suis reconnaissant, vois-tu. C'est quand même grâce à ton père que moi, simple ressortissant japonais, j'ai travaillé en Allemagne.